Efendim merhabalar, Balıkesir'deyiz. Bugün Balıkesir ayrı bir güzelliğe sahip. Harika bir manzarayla karşı karşıyasınız. Görüyorsunuz, herkes rızkında, hayvanlar dahi rızık aramaya gidiyorlar. Elhamdülillah bizlere bu manzarayı gösteren Allah'a hamdü senalar olsun. Ne kadar güzel bir ortam, buz gibi bir hava, bir o kadar da gönülleri ısıtan bir manzarayla karşı karşıyasınız. Ne güzel bir ortam, elhamdülillah.